Well, my name is Dauda. I'm here in Athens. I'm from Sierra Leone. And I play music with a group called African Heritage. And we play music in the streets. We are three here that bring African heritage to Greece. We was 22 people before. We try to call guys that we are all black brothers to lend them the African music so we can make a group. I start this, it's very difficult. It's very hard. For my guys that we play music, my brothers, I have my elder brother that we move in our music called Joseph Momo. We are in this thing with African heritage. I have also mixed from my group. We are all from different countries. From Guinea, from Senegal, from Sierra Leone, from Gambia. We all from Africa. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ είμαι ο Ευθύμης. Εγώ έχω σπουδάσει ακορντεόν. Κανονικά ζωοδείο. Πήρα πτυχίο και συνεχίζω.
βγήκαμε εδώ πέρα πρώτη φορά. Πες ρε ευθύνη. Έχει κόσμο, έχει ήλιο. Τι άλλο να θέλει. Πιο κοντά μπήρες να είχε μόνο. Έχουμε ωραίο background. Κοιτάξτε, για μένα η μουσική είναι θέμα ισορροπιών. Αν δεν παίζω μουσική κάθε μέρα, κάτι δεν πάει καλά. Και για μένα έχει και το χέρι. Οπότε θέλω να παίζω. Εδώ είναι ωραία. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα που βγαίνω. Με την ησημερία βγαίνω. Πρώτη φορά που βγήκα ήταν το 2005. Με αυτό, μόνο με αυτό ασχολούμαι, με τη μουσική. Με τη λύρα συγκεκριμένα. Ο δρόμος έχει τη δική του ιστορία. Για πολύ καιρό δεν κυλεί. Όταν τον ήρθα να παίξω εδώ, ήμουν εγώ κι άλλο ένα παιδί που έπαιζε φλογέρα. Και από το τίποτα έχει δημιουργηθεί πλέον ένα κίνημα πάνω σε αυτό το νόημα του δρόμου. Του δρόμου τα 9 μέρα, στην πλάτη μου τα πήρα και πήγα στο περίπτερο και πήρα μια πήρα. Να παίξω και τραγούδια κι ο άγνωστος περαστικός μου πέταγε δουλειά. Η κίνηση που έχει γίνει τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία από το 2004 και μετά μέχρι σήμερα, καλό είναι το ότι βγήκανε τέλος πάντων οι Έλληνες να παίξουν στον δρόμο, αλλά αυτό δεν φτάνει. Θέλουν να κάνουν και κάτι δικό τους, κάτι το τελείως δικό τους, κάτι δηλαδή το οποίο θα παίζεται μόνο εκεί που παίζουν. Και πουθενά άλλο δεν θα παίζετε, ούτε σε μεγάλα μαγαζιά, ούτε εδώ, ούτε εκεί. Ακούσε ένα τραγούδι και στο καπέλο του σαν δεν ρίχνεις λουλούδι κι όπως περνάς. Ακούσε ένα τραγούδι και στο καπέλο του σαν δεν ρίχνεις λουλούδι. Νοτέρων και εφόσον είμαστε στην Ευρώπη να πούμε και κάτι ευρωπαϊκό. Στην Ευρώπη υπήρχαν οι λεγόμενοι μενεστρέλοι, οι οποίοι παίζανε στον δρόμο και στα σπίτια. Υπήρχαν και οι λεγόμενοι βάρδοι, οι οποίοι παίζανε μόνο για την άρχουσα τάξη. Κι αν βάρδος προσπαθούσε να μιμηθεί μενεστρέλο, σχεδόν τον εξορίζανε. Υπήρχε ένας τέτοιος πολιτισμός στην Ευρώπη το 1600-1700. Έτσι το ταούτι είναι κρυμμένοι ο παλιάτσος και ο ληστής. Η σιδερόβεργα πνίγιζε το τίγρης, ήταν τα μπράτσα του γεμάτα με ουλές. Μες στη σκληρότητα του δρόμου για να ζήσεις πρέπει να έχεις τους Σαμσόν τις αποχές. Χίλια τα όνειρα σε μία μελωδία με τη φλογέρα
και εσύ περνάς και δεν μιλάς. Πας στη δουλειά σου και δεν γελάς και εσύ περνάς και δεν μιλάς. Πας στη δουλειά σου και δεν γελάς. Εγώ είμαι από το 2004, είμαι τα καλοκαίρια κάθε μέρα και το χειμώνα κάθε Σαββατοκύριακο. Στου παροκάμα του τη θεαματουρία. Γιώργος Γαβαλάς. I'm an artist with my own brothers. We are okay because we are playing the music in the streets and we feel the music through the people. We know the people love our music from Africa. It's nice, I can say it's not easy, but we try to play our music to forget. We have really some days that they are very good for us when we come to play our music. And we have good people around us, which is they like our music and they like to be around us. I'm going to say that a day is for us that we actually calm down. We have difficulties. It's like, there's like, okay, there is not so much fans and not so much people down in the center. And when we come, when we start our music, they stop us. When you dance, man, how do you dance? Baby, go to running in. Will you ever not look back? Baby, you crying. If you saw me crying, baby, could you save oh my soul tonight? Baby, do you tremble in? Man, I touch your list, baby. Baby, could you lie in? Please, would you tell me this? Baby, could you die for the one you love? Baby, hold me in your arms, oh, tonight. And I can be your hero, baby. And I will kiss away your pain. And I will stand by you forever. Baby, you can't take and my breath away. And baby, you I was born 2 October 1963. my breath. I'm 49 years old. Oh, pirate, yes, being rough. I thank you guys. I come from a country called the Republic of Benin in West Africa. We share border between Nigeria and the Republic of Togo. There I came from. From the bottomless place, but my hand well made strong. Calling up the mighty. I came to Greece 1992. I left Greek 96, I come back 2003. I was a sailor. Won't you help to sing it? Now there's no ships in the Greeks no more. I couldn't find a job to live. And now I come guitar. So this is what I'm doing for a living, you know, this how. It's all I ever. Redemption song. These songs of freedom. These songs of freedom. I tell the children in the school that the future and everything that will change one day. Because it didn't come in my mind to play music like the way I'm doing now. But fortunately, it's where I am here to doing this because I go all the angles is something I know to do, and I couldn't find a chance to do it.
So this is what I got, you know, about 8 years now. And I wish I could do this for the rest of my life. Some said he just had a good, he got to feel beautiful. These songs of freedom was all I ever. Redemption song, thank you, was all I ever. Redemption song, these songs of freedom, these songs of freedom, these songs of freedom. Here you are, the son of melody, as the scrum each other wings. Εμείς είμαστε οι φίλοι της τύχης, της μοιραίας τύχης. Πριν ένα χρόνο εγώ δεν ήμουν εδώ, δεν έπαιζα στον δρόμο. Το θεωρούσα ντροπή αυτό, μην με τραβάτε καθόλου. Any times my guys used to tell me, what we gonna do if they stop us to play music in the center? And sometimes they even take us to the authority and put us down and ask us for papers, for documents like that. And we prove to them, we have it, we are refugees here. And we left our country for some reasons. I've been in Turkey for like 1 month. I was there going in different places to play my music. And from there, actually, I asked my group in Africa. I'm from National Dance Troupe. I don't wanted to stuck like this out before, but I find some difficulties in my way when I was in Turkey. This is why I'm here. Because the group that took me out for this festival, our agreement was to take me back. But it was not so easy for him to take me back. I try my best, and I have the opportunity to be in some schools now. I'm doing African dance lessons, and I have everything with me just to keep my brothers, because the difficulty of the country will make someone do something that he don't want to do. I hope everybody will have the power and the strength to do what you can. To do what you can, I mean, like, for us, the foreigners, I can say it, you don't know what is going to happen with you. I see a lot of things that people get hurt in the street, start with different people, beaten up, you know, and some people died in the street. But this thing don't supposed to happen. It don't supposed to happen in the sense it's like we are all the same, no matter difficulties. If I go to my country, like I'm gonna say, yes, Greece is a country that I see a lot of things.
Με λένε Χρήστα. Είμαι από την Αλβανία. Με την Κοριτσά. Το κάνω αυτό 9 χρόνια. Συνήθως πηγαίνω στην Ερμού για να παίξω μουσική για τον κόσμο και για να βγάζω κάποια λεπτά. Είχα πάρει τον αδερφό μου που είχε ένα μπαγκλαμαδάκι σπίτι και έργιζα άκουγα και έπαιζα έτσι σιγά σιγά και μάθα. Καθόμουν, έπαιζα μουσική, τραγούδαγα, έπαιζα και ήρθε η αστυνομία και με έδιωξε. Και μου λέει, φύγε από διάλειμμα, θα σου πάρω το όργανο και θα σε πάμε σε ίδρυμα. Της είπα, γιατί δεν κάνω κάτι κακό, μουσική παίζω. Ούτε δεν πάω να κλείψω τίποτα άλλο. Μου λένε, εμάς αυτή είναι η δουλειά μας. Μια φούτρα στη μια φλόγα και έχω μέσα στην καρδιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει, φράγγισε για γλυκιά. Γεια σας, το όνομά μου είναι Παναγιώτης Αγγελόπουλος, λατερνατζής. Παίζω στον δρόμο με τη λατέρνα μου, πλατείες, μαγαζιά. Η καταγωγή μου είναι από Κορώνη Μεσσηνίας. Στην Αθήνα τώρα είμαι περίπου 2 χρόνια. Μπορώ να πω γενικά όλος ο κόσμος αποδέχεται, γιατί από ό,τι βλέπω τους αρέσει η λατέρνα, η μουσική. Κοιτάξτε, νόμος δεν το γνωρίζω. Αν υπάρχει δηλαδή να παίξει ελεύθερα. Γιατί όπως σας είπα υπάρχει και κόσμος πολύ καλός που σε αποδέχεται, αλλά υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις που μπορεί να σου πει, όχι μπορεί να σου πει κάποιος, φίλε έχεις άδεια που παίζεις εδώ, γιατί τον ενοχλούσε που έπαιζα έξω από το μαγαζί που περνούσα. Λοιπόν, και εκεί το ρώτησα στο Υπουργείο Πολιτισμού, πήγα κάποια μέρα και αν μπορεί κάποιος να έχει άδεια για να μην είμαι και εγώ στον αέρα που λέμε πες σε κάποιο περίεργο και έχεις και τίποτα προβλήματα, και μου δηλώσαν άγνοια, διότι δεν γνωρίζουν κάνα 2 υπαλλήλους που ρώτησα εκεί, κυρίες. Λοιπόν, δεν γνωρίζουμε κύριε τι μας λέτε κτλ. Και έφυγα, από εκεί πέρα δεν το ψάξα άλλο. Αλλά σας λέω, δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Σαν βάλεις αδερφούλα, πως ήθελα να σε βρίσκα μέρος που να έχει ζούλα. Λέω όταν φορέσεις πως μ' αρέσεις και στην καρδιά μου προστήρου μου έχεις δέσει.
I'm glad today. I'm glad for the music I'm still doing. This is why I'm here. In all this country that we travel into, it's different culture. But we play the same music in the same time. You hear different melody inside the music. We all playing this music with our mind, with everything that we have, with our energy even. When you meet us playing in Monastrake, you will not believe. We play for a lot of hours, but we play our music to keep the people happy, because this is what we do. We keep it. We keep our music. Τώρα δικιά σου θα είναι αυτή η ώρα.
Για πες μου το όνομά σου. Πες μου το όνομά σου. Στο όνομά σου θα έχω ώρα, στο όνομά σου θα έχω τώρα. Τώρα, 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 η δικιά σου είναι η ώρα. Τώρα, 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 τώρα. I can remember one day that we was playing music. Yet one Greek woman was sitting back of us. She was having a problem. She heard from someone and she was listening to our music. And we stopped for a little while and she come and meet us that you guys make my day. You guys make me really happy. I love you guys. Every time you're playing, I would like to come and listen to you guys. We feel that there is people around that loves our music. Hello, how are you doing? La mattina, San Svegliano. My name is George. Bella ciao, bella I am from France, bella ciao, ciao, from Paris, ciao, la mattina. 9th arrondissement, Mi le son 9e. svegliano e ho trovato l'invasore. In every country there are nice people and not so nice people. I mean, actually I have good vibrations mostly. I mean, sometimes I remember people just ignored me, nobody looked or whatever. Like a shade, I felt. And love, when twilight dims the stars above, recalling thrills of our love. Well, I mean, I know some people, they do very well, even though they know only one song and they play it for 20 years, they do quite well. Others, I know they give concerts and they have CDs and they play on the street and they don't make €5 in 5 hours. Elena La Fernando Πέτρα qui, είμαι από την Κούβα. Έχω βρει την ιδέα, ξέρω εγώ, πάνω από τις δουλειές που βρίσκω και έχω σε μαγαζιά και εκτός Αθηνών, να παίζω για να κάνω το έξτρα στους δρόμους της Αθήνας. Είναι κάτι που έχουμε κάνει εμείς η μουσική, κάτι που δεν τρέπουμε να το κάνω γιατί έτσι δίνουμε χαρά τους ανθρώπους, εμείς παίρνουμε και από τους ανθρώπους, κάνουν οριμίες, έτσι βγαίνουν καινούριες δουλειές. Τα παλαιώ σαν όλοι σε αυτό το περίοδο, σε αυτή την ευθυμή. We have a lot of friends. They are not musicians, but they like to be part of the music. They like the music. And we have friends that they are also musicians, playing the streets. We have musicians from Poland, from Spain, from Bulgaria. Sometimes we play with Greek musicians, play different things with us.
and it's very nice. When we meet in the street with different musicians, when we play, we see what we have, we share it. I'm very happy I'm here, and I find musicians that we all meet and play the music. For what I experience with my musicians in the street, they're all happy people. They like to play the music. They don't do it for nobody, they do it for themselves. And some artists in the street, they have an amazing thing, you know. They are very good. It's like, okay, we all have to make one team and start playing in different places, make it like, okay, big thing. But we don't have that support. We don't have someone that can say, okay, I will try to fix you guys. So we are all like this. And in the same time, we meet in the street to play our music. I wanna jam it with you. Jam it, you jam it. I hope you like jam it too. Never gonna buy, we got to do anyhow. I and now we see you crew. Every day we praise the pride, let it see the start to fight. The jam it through, the jam it through. You jam it, you jam it, jam it. You thinking jamming on not a prepare. Jam it, jam it, jam it. Jamming on for no layer. No one will stop you now, and they know it's about. And living on a pony or so. Road to do the right, I get to them as tonight. Light them on the silver and gold. Jam it, jam it, jam it, jam it. I wanna jam it with you. Jam it, jam it. Hope you like jam it too. Keep on jamming and jamming and I wanna jam it with you. Oh, the more Zion. Oh, the more Zion. But just to the more Zion. In the champion, we jam it. I wanna jam it with you. Jam it, jam it, jam it, jam it, jam it, jam it, jam it. But I won't feel like jam it with you. I keep on jamming. Doobie jamming it. I keep on jamming it. Jam it. I wanna jam it with you. Jam it, jam it, jam it, jam it, jam it. But I won't feel like jamming with you.